Wel heddi fi'n mynd ar y tren special o hwn. Fi'n mynd ar y tren i Llundain ar ein Manchester, ond mae tren special heddi mynd o Llangollen a mae yn redig ar amser! Wel, Dewi, nais i cwrdd â ti. A ti gyrru tren yma, ti? Yndw. Dim nawr, ond ti yn gyrru tren? Yndw. A da ni'n trwsio nhw hefyd a wneud y service yn newid oil a os oes yna waith trwsio, da ni'n wneud hwnnw hefyd. O, ti'n neud popeth e? Yndw. O, da iawn. Y volunteer ti? Ia. Dewi, beth ti'n mwynhau gweithio ar y tren? O, mae'n lot o bethau ddweud y gwir. Gyrru tren i ddyn, dwi'n cael lot o bleser allan o'n yma. A weld pobl yn mwynhau y trip. Siarad efo pobl, gorfod pobl o'r pedair gornel y byd, dweud y gwir. Ond i beth yn blino, mae'n rhywbeth newydd bob tro. O, dwi'n Pan mae tymorau yn newid o ha i hydref. Dwi wedi bod yma yn Llangollen fydd o 10 ar 20 o flynyddoedd dwi flwyddyn yma. A dwi wedi bod yn gyrru ers 7 mlynedd ar 20. Ga i cael dymau bach o amser yn y cab gyda ti a drifo. Cewch siŵr. Diolch. Wel, mae dydd ardderchog heddi yn mynd ar y tren a mae Dewi yn dweud i fi, Scott, ti yn bachgen dda iawn heddi. A fi cael bathonen. Fi cael gyrru y tren nawr. Hei!